Do do kais nej qhov muag dib ne. Tus no, tus nrau raug ib tug qhov muag dig tau noj kiag lawm tus no. Kos qhov muag tas zog thiab nrau raug zoo tas zog li. Rog thiab ntxim ceem tsawv lawm tam sim no. Tsis tau muaj tus phim os. Nkauj tas zog, puv tas zog. Rau zoo nkauj kawg. Cov nyuj nrau thev thev no muaj tsawg tus heev. Tus no mas nyiam nrau tshaj plaws lawm tus nyuj no. Xav sib nrau tas zog li. Pom lawv sib nrau xwb mas twb xav los nrau. Ua cas niag kub sab tom no ho npub luaj, nws siv siv sab tom no los? Tshiav av tas li los? Tshiav nkuaj tas li los? Tus me nyuam nyuj thiab xwb las. Tsis tau loj, tsis tau ua nyuj laus na, tab tom ntog kiag nyuj na tus no. Rau qhov muag, lawv twb noj npum kais tus ne. Rau qhov muag. Yog ntxov maj khiav, ntxov maj khiav. Kub ti tas zog yom. Tus no nyuj mos thiab xwb. Nyuj mos, nyuj tib phab. Thawj pwm teg nrov rhe no kuv xav ntshe kwv loo las. Kab qhib thawj pwm ntawd lawm qhov no. Ub, tab sis mas yog tus nrad tiv ntev ces tus no kwv thiab xwb tiag. Tus no sis kwv zoo ho tus no na. Tus nrad kub yeej zoo thiab nws yeej txawj thiab, yog txhob txawj mas tus no ev ntev os. Yog qhov nrau kiag tus nrad yeej tsis haj heev na. Yog tus nrad txhob xub qhib ces yog puas nyob tus no. Kub pab dhau thiab. Kub pab dhau thiab tau koj qhov uas yog ib siab tso plhuav luaj. Tus yig hlob Ntxoov Neeb tus ne. Paj Suav tus nyuj yuav los tshiab lawm. Raug tas zog. Tus kub qhov liab liab no yog qhov raug na. Tib no tau nrau nrau hnyiab hnyiab ntawd. Mus hov lawm. Ub, rau taw mas haib tas tas, nyuj laus lawm tus no. Nyuj tshiab xwb ces nrau heev mus no ces haib khua li os. Cia qhab naj qhib tau nyuj kub hnyiab lawm ces cia rau dig. Twb xub qhib rau nyuj kub hnyiab lawm ua cas muaj tus nrau no a. Nej muab tso nrau nrau nyuj kub hnyiab tas ces lawv tsis kam tso nrau nej tus li hos. Xub pais lawm. Khej no nyuj kub hnyiab twb yog hauv nab lawm. Koj tus no cov kub soob tso tsis zoo tso, tso los kub xwb los. Tiag tiag, ntsia nrau lub muag nrau, cov khoov tsev kub nqa tsev ces tawm plaws, kub khoov tsis lav. Rau qhov kub hnyiab tib teg, teg pob tsaig qaib de xwb ntag, vim qhov no tuaj tom kub xwb ntag. Yog txhob yog yog mas tau nqe kiag muab tau kiag tim ntag. Tus no mas yog cov neeg qeb tau los yog tso rau teb chaws no. Nce rau puas kub, tev kiag thiab yom. Koj tus npaj tsi no? Daim dub los? Twb lub npe thaum xub yog cas no? Noom dub yom. Nyuj daim dub no muab los no tis npe hu plig muab hu ua daim dub no. Daim dub meem moj lawm tus no. Nrau kwv zoo saib tas tas lawm tus no los. Tus nyuj los zoo nkauj tas zog. Mus kev coj xub kawg thiab lawm. Nrau ces qaij loo qaij loo xwb tus no. Tam sim no nyob tu nyob ntawm npus kais vaj na. Zoo nkauj tas zog. Leej twg xav pom qhov nrau ces qhia kuv, kuv mam li xa qhov nrau nej saib na. Tus no no nrau txom nyem tas zog lawm. Tus nyuj loj thiab siab zoo nraug kawg. Qhov nrab lawm tus no. Nrab qaum tiaj ntas xwb. Nim nrab qaum zoo na, nim nrab qaum. Tes taw los zoo nkauj lawm. Tus tom no Vam Tshaj tus lawm tus no. Vam Tshaj Yaj. Tus no ib tug nyuj qus los na. Tab sis los no kuj nws tseem ntshaw neeg thiab. Txog qhov nrau ces nrau txom nyem kawg li ne. Tas zog. Koj tus kheej lam xwb. Rog tiag tiag, nrab qaum ces ua kwj zaws no xwb lawm. Qawj kiag ua tus kwj kiag no. Rog tiag tiag. Neb ob tug no tsis tau sib sim peb ne, tsis tau nrau nrau mas. Ob tug no, ob tug no sib phim kawg li, yog tso nrau mas yeej muaj chaw lom zem xwb na, tab sis tsis tau sib ntsib no ob tug no. Zoo nkauj tas zog. Tib co nyuj ej yuav kim los xwb lawm. Nyuj coob kawg. Nyuj coob tas zog li no. Cov neeg tuaj saib nyuj sib nraus los yeej coob kawg li na hnub no. Los nag tshav ntuj kiag tau ob hnub no ces cov neeg khoom saib nyuj sib nraus kawg na. Nrog tag nrho na. Yog tus zoo lawm. Phem tiag tiag, pob ntseg ces rau ob teg peb teg sib liag liag tab sis mas xyov noj tsis tais tus nyuj no. Yog tus nyuj them tshaj plaws na, tus qhov no ntawd. Tus kiag qaum pob ntseg no. Tus no mas nkaus tiag tiag. Yau zog lawm xwb. Tus nyuj no ces loj kua. Zoo nkauj. Los saib tus no, tus nyuj no tau zoo kawg li. Tus nyuj nrau zoo tshaj plaws. Tus no nyuj me zog yog, me tsawv xwb qis taub yog. Yog loj mas ub qhav koj tus no. Nrau kub tas zog lawm tus no. Koj tus no qis taub diam ne.